Tere õhtust, head vaatajad! Ilm on ilus, aga teinekord ka natuke petlik veel maikuul. Vaatad aknast välja, päike särab, isegi puud on Tallinna siire kõrvul, aga astud vähemasti näiteks 4. mai uksest välja ja tunned, et õhk on veel üsna jäine. Ja niisugust kevadist ilma muutuste paradigmat oleme me võib-olla saanud jälgida ka selle hooaja rahvaadvokaadi saadetes. Ei, mitte ekspertide suu läbi, vaid pigem ikkagi nende avalduste, kirjutiste ja valimiskampaania läbi enne kõike, mida me oleme üsna püsivalt jälginud. Oleme pakkunud välja teemasid, mis oleksid võinud olla selle valimiskampaania põhiküsimused. Oleme kogenud, et need põhiküsimused olid natuke teistsugused. Ja mis kõige tähtsam, see, et oodati ja loodeti erinevate erakondade toetajate hulgas mingisugust uut kvaliteeti, pööret, muutusi, uue riigikoguga ja uue valitsusega, siis tundub, et ka see lootus ei täitunud. Juhan Kivirähk ja Ahto Lobjakas, kuidas siis võtta kokku mõne lausega see, miks me ikkagi jõudsime sellesse punkti, kuhu me oleme jõudnud? Jah, kui nüüd avaliku arvamuse poolt vaadata, siis tegelikult läksid ju need valimised hästi. Inimestest märtsikuu meie küsitluse andmetel üle 70% oli valimistulemustega rahul. Väga vähe hääli jäi riigikogu ukse taha. Enamik erakondadest, kes said valijate toetuse, said ka sisse. Nii et kohe pärast valimisi oli avalikus üsna lootusrikas. Kui me tegime kuu aega hiljem küsitluse, et kuidas ollakse rahul siis moodustunud valitsuskoalitsiooniga, siis paraku oli sellega rahul vaid 35% küsitletutest ja sama palju oleks oodanud mõnda muud koalitsiooni. 30% olid veel äraootaval seisukohal, nii et kuidagi selline eufooria riigikogu valimiste järgselt, et nüüd olid valimised ära ja nüüd tehakse valitsus ja siia hakkab paremaks minema, kuidagi lahtus väga kiiresti ja me ei näe kriitikat mitte ainult siis oppositsiooni või ajakirjanduse ja ekspertide poolt, vaid tegelikult loobivad kriitikanooli oma vahel väga teravalt ka koalitsiooni liikmed. Nii see on. Nii et see seis ei paista ja just see nii-öelda koalitsiooni sisene selline vastastikune ründamine ju tegelikult õõnestab kõige enam selle valitsuse kuvandit, mis avalikusele välja paistab, et kui valitsus ei ole nii-öelda veendunud selles, et mida ta teeb, on õige, siis kuidas saab kõrvalt vaataja veel selles veendunud olla. Aga no mis selle kõik on põhjustanud? No ilmselt see, et meil võib-olla ongi nii valijatena kui ka poliitikute poole pealt sellised ebarealistlikud ootused või rollikuvandid, et no minust värske sotsiaaldemokraadist riigikogu liige Mihkel Raud ütles aga õigesti, et kui ühiskond ootab vasakpoolseid lahendusi, siis ei maksa hääletada parempoolsed erakondade poolt. Et mõnes mõttes valija ju saab selle, mida ta valimispäeval tahtis. Et see aru saam nüüd 25 aastat iseseisva riigina valimisi pidades võiks juba valijatele kohale jõuda, et nende häälest ikkagi sõltub see, mis poliitikat hakatakse tegema. Aga muidugi väga oluline küsimus on selles, et ikkagi poliitikutel on ma ei tea, mingist ajast ja traditsioonist kujunenud aru saam, et see, kes valimised võidab, see võtab siis nagu kogu võimu enda kätte, temasse koondub kogu riiklik tarkus ja sellelt
pinnalt hakatakse siis otsuseid tegema. Et, see on väga heegellik niisugune, jah. Et tegelikult oleks ju loogiline, miks me valimisi üldse peame, on see, et välja selgitada inimeste selline ootus, üldine hüve, eks ole. Just, üldine, avalik hüve. Avalik hüve, üldine tahe, et mida siis tuleks teha ja tegelikult tulekski hakata siis seda valimisprogrammi minu pärast tehta, kui siis seda kuu ja asemel veel 2 kuud, aga et kaalutaks läbi siis kõik erinevad võimalused ja ootused, et ei ole tähtis, et just see need valitsusse koondunud või selle läbirääkimiste laua taha koondunud inimesed panevad siis kõik 4 aastaks paika, vaid sel hetkel peaks siis leidma sellised jätkusuutlikud lahendused, mis leiaksid ühiskonnas positiivset kõlapinda ja loomulikult, kui on ka valusaid otsuseid, et tuleb tõsta ühte või teist maksu, siis peaks seda nii-öelda ratsionaalselt selgitama, mitte ütlema, et valija on loll ja kade ja et mis ta, et meil on mandaat ja meie teeme nüüd seda, mida me tahame. Et ma arvan, et see mõlema poolne, et ühtepidi valija võib-olla lasi ennast valimistel ära petta ilusatest lubadustest, mõtlemata selle peale, mis see maksma läheb ja teistpidi selline poliitiline traditsioon, mis nagu ei ole harjunud teiste arvamustega arvestama. Ühel tasandil need teemad, mida me täna arutame või mida valitsus täna arutab, eks, ei ole need teemad, mis olid ülal enne valimisi. Kõik need katteallikad ja see, mis tegelikult nüüd rahvast ärritab ja huvitab ja tänavatele toob tihti. Järelikult ei ole see mehanism toiminud niimoodi, et see debatt oleks toimunud enne valimisi nagu ta pidanuks, eks, ja siis sama lahenduse pärast valimisi. See asiga, mida veidikene vale pidi, et nagu need oleksid valimised tulemas peaaegu vaadates rahvareaktsioone. Eks, et teiseks inimesed, kes seda kõike arutavad, jällegi see ei ole kellegi otsene süü, aga Reformierakond ise kaotas mandaate. Taavi Rõivas ise on nõrgenenud peaministeri, mida kauem see kõik estab, ta on seda nõrgem enda parteiseks. Ja samamoodi Urmas Reinsalu, kes on juba lubanud tagasi astuda, ja Sven Mikser on nõrgad liidrid ja neist ei ole siis tasakaalu ka Reformierakonnale, ega ei ole ka neist sellist uuendusvõimelist jõudu. Nende kogu energia kulub sellele, et ennast enda parteis vee peal hoida, eks need 3 liidrit. Ja see jällegi ei ole situatsioon, kus me võiksime oodata Eestile vajalike pikema perspektiiviga lahendusi. Ja see viib selle kolmanda probleemi juurde, mis siis, kui me nüüd vaatame nagu süsteemselt seda asja, millise perspektiiviga seda koalitsioonilepet arutatakse, millist perspektiivi pakuvad meile parteid enne ja pärast valimisi, millise perspektiiviga valitsus üldse asjale vaatab, eks see on 2 aastat, 3 aastat, maksimum 4, aga juba kolmanda, isegi teise, kolmanda, neljanda pealt me jõuame situatsiooni, kus kui majanduskasv liigub oluliselt teisele poole, siis kõik see, mis täna kokku lepitakse, muutub tühiseks, eks katteallikaid asku ei ole, sest et suur osa sellest on ju maksutõusudest eeldab tarbimise kasvu ja majanduse kasvu, eks majandus ei kasva, kõik ei tulegi, tuleb ümber teha. Ühesõnaga Eestis nagu tundub, et on puudu lausa, ma ütleksin, instantsid, kes mõtleksid Eesti pikaajalise arengu peale. Ma ei mõtle tingimata 30 aastat kuigi võiks, aga kas või 5 või 10, eks. Ja see roll on üha enam jäämas asutuste inimeste peale, institutsioonide peale, mida mehitavad teadlased või siis naisestavad teadlased. Vandust. Juhan ise on olnud sellega tegeveks korduvalt Eesti, ma nüüd eksin numbritega, aga Eesti 2020 ja nii edasi. Eks. Ja siin, need on ainsad dokumentid, mis meil on, mis tegelikult mõtlevad Eesti ühiskonnale pika perspektiiviga. Jällegi see demokraatlik mehanism ei ole suutnud meid tuua olukorda, kus parteid ja valitsus seda teeksid. Ja nüüd viimase lausena lihtsalt nagu järel kommentaariks Juhanile, kui ma kuulasin su analüüsi, siis mul tekis korra mõte, et see, mida sa kirjeldad, seda vasakpoolsed lahendused, mida oodatakse. Eks? Et tegelikult meil on sellise segu parem ja vasakpoolsetest ootustest korraga. Mul tundub, et Eesti parteide vahel on tegelikult ära jagunenud 2 leeri. Ühed on liberaalid, kelle osakaal pidevalt väheneb, ja teised on kristlikud demokraadid, midagi sarnast, kelle osakaal pidevalt suureneb, aga kes on igas parteis. Nad võiksid 2 parteid moodustada ja kõik oleks palju selgem. Minu isiklik tunne on see, et mitte, et meil ei ole areng nagu kiirenenud, aga mulle tundub, et see areng on teinud vähikäiku. Ja vaat see on minu jaoks kõige murelikum aspekt selle juures, sellepärast, et loomulikult me kõik valitsused, nad koosnevad inimestest, nad kõik võivad teha vigu, nad kõik võivad eksida. Seda enam, et me oleme seda ka mitu korda rõhutanud, et meie jõudsime vabade riikide pidulaua äärde juba siis, kui nad olid sisuliselt juba supi ja prae olid ära söönud ja olid ka tegelikult võib-olla äkki magustoidu osas juba uusi valikuid tegemas. Aga meil olid need esimesed käigud, mis ilmselt
kõige selle nautimiseks ja selle hindamiseks vajalikud on jäid nagu söömata. Ja noh, kui öeldakse, et kas me valime nüüd ainult juustuvaliku punase veiniga või võtame midagi muud, siis võib tekida noh, avalikusel, kellel on probleeme, väga paljudel inimestel on probleeme, et oma igapäevas eluga toime tulla, tekib tõepoolest küsimus, et kuulge, millest me siin nüüd nagu räägime ja kui uus valitsus tuleb välja sellega, et kui te tahate lastetoetusi suurendada ja kui te tahate neid palgavaeseid abistada sellega, et aasta lõpus või siis, kui algab tuludeklaratsioonide koostamine, et siis makstakse mingisugune osa tagasi. Ma ei tea, kui suur õnn see kellegi õuel õitsema paneb, aga selge on see, et kui selleks on ainus võimalus tõsta kütuse aktsiisi. Ma lihtsalt toon näite tänasest päevast. Täna hommikul Soome televisiooni uudistes ja ka hommikutelevisioonis oli väga aktiivne arutelu selle üle, kas peaks Soomes kaotama automaksu. Mitte sellepärast, et maksusid oleks liiga palju, vaid sellepärast, et Eestis ei ole mingisugust maksu. Ja automüüjad ütlevad, et kõik näitajad osutavad sellele, et ostetakse üha rohkem autosid Eestist. Ja sõna said mitte nüüd ainult need, kes ütlevad, et me peaksime selle maksu ära kaotama, vaid ka need, kes ütlevad, et seda maksu ei tohi ära kaotada. Ja uudiste, noh, ütleme siis see üleisradio seisukoht oli kokkuvõttes see, et kui me seda teeme, siis sellest saavad kasu väga rikkad inimesed, kes saaksid endale osta väga kalleid autosid, noh, ilmselt kallimaid, kui nad on siiamaani raatsinud endale lubada. Me võime rääkida loomulikult, Soome on pärast teist maailmasõda olnud iseseisev riik ja kuigi on olnud probleeme missuguseid, aga noh, miks see ikkagi niimoodi on? Mul on niisugune tunne, et me kohati ei taha nagu ise elada ja leida allikaid, kust on veel võimalik raha ammutada, aga mul on niisugune tunne, et me oma naabrusega surume juba võib-olla ka mitte kõige õigemaid lahendusi näiteks sellistele riikidele peale nagu Soome. Ma arvan, et selle pidulava metafooriga tegelikult sa vastad selle küsimuse ära, kui see nagu minu moodi lahti mõelda, eks me jõudsime kohale siis, kui sai tühja kõhu peale konjakit juua. Ja nüüd see efekt on siis jõudnud sinna maani, et meil ei ole enam hea, eks. Et meile anti sisuliselt mingi teatud mõttes selline ersats süst ja kui nüüd see süst hakkab ka ära vajuma Euroopa Liidu poolt ja riike ühiskond ei toimi korralikult, siis edasi ootab meid kehvema elulaadi natukene vähem kehvemaks tegemine, mis on tegelikult see, mis toimub praegu koalitsioonileppe arutelul, eks need samad katteallikad. Soomes täiesti seotud teema on siin autod on üks asi, mida võib Eestist osta või ma ei kujuta ette, kuidas see ületoomine toob, eks ikka maksustatakse, aga soomlased käivad ostmas siin ka alkoholi. Ja alkoholi aktsiis on midagi, mille eelmine koalitsioon otsustas tõsta järgmised 4 aastat, siis 2014 otsustati, eks. Aga pani ta nii-öelda luku taha, ehk siis tänane valitsus ei saa kergelt enam rohkem tõsta seda aktsiisi määra, sest et siis ootaks kohus, nagu kunagi oli keskkonnatasudega. Mis osutab ühelt poolt sellele, et meil on riigis võimalik selline asi, et tuleb võimule valitsus, kellel on mingid huvid, paneb asja lukku 4 aastaks, huvidest kasusaajad siis 4 aastat on nii-öelda või sees, eks. Väga suur probleem minu arvates. Teiselt poolt, ja loogiliselt lähenedes nüüd sellele samale kas või selle elu vähem kehvaks tegemisele, eks siis kütuseaktsiis on ilmselgelt rumalam ja mõtetum tegu ühiskonna seisukohast, kui näiteks alkoholiaktsiisi tõstmine, eriti lahja alkoholiaktsiisi tõstmine, eks. Saan aru, et kui tõsta 2-kordseks praegune aktsiis õllepudelile, 1,5-liitrisele lisandub mingi 18 senti, kui ma ei eksi selle hinnale, eks. Ja riik saaks võib-olla 65-75 miljonit eurot aastal lisatasu, mis oleks täiesti väline kate. Tulles Soome juurde tagasi, kolmandik, kui sellest ostaksid ära soomlased. Eks? Ja see näitab ka seda, et me ei oska peale kõige muu ka heas mõttes ära kasutada enda naabreid, eks? Vaid oleme nõus sellega, et kes iganes meil alkoholi toodab, riibub selle koore võimalikult paksult ära ja ühiskonna ei midagi. Ja siin ma jõuan enda viimase mõtte juurde. Mm-hmm. Ja see on see, et
et mis ma mõtlen , et ma ütlen , et Eestil puuduvad pika perspektiivi nagu lahendused ja mõtted ja üldse liikumine sinna suunas , siis väga hästi illustreerib seda Läti , kus ma saan aru , hiljuti on vastu võetud selline maksuimeseadus , mis lubab väikestel ettevõtetel käibega kuni 100 000 eurot aastas maksta astmeliselt vähem , oluliselt vähem tulumaksu esimesel 4 aastal . tähendab , riik vaatab , näeb probleemi , painutab seadusandlust ja on võimeline reageerima paindlikult . Ühesõnaga meil igasugune paindlikkus on puudu ja see , mis alguses oli Eesti edu teatud mõttes , et kõik on ühe vitsaga löödud , kõik on hästi selge , kõik on üks maksuprotsent ja meil ei ole laene ega ja valuuta on konverteeritav . Meie tänastes oludes ei piisa sellest enam , sest et ta peab olema paindlik , ta peab nägema üksikasju ja siit aitama , sealt aitama , mitte ühe vitsaga lööma , eks . jah , täpselt , sest et ongi probleem ongi selles , eks ole , millele ka Ahto enne viitas , et puudu on , eks ole , visioon , et meil vaadatakse maksu ainult kui instrumenti riigi tulude kogumiseks , aga tegelikult on ju maksupoliitika majanduslik instrument selleks , et aidata majandusel areneda . Et see aspekt on üldse puudu , et on väga selline tehnokraatlik lähenemine , et on tulud ja kulud ja valitsuse roll ongi otse kui nii-öelda maksud kokku koguda ja siis jälle laiali jagada , aga puudu jääb see , et mis siis nagu edasi saab , et me tahaksime kindlasti valitsust , mis näeks nagu perspektiivi ja mõtleks kaugemale kui 4 aasta peale ette . Aga kui nüüd rääkida sellest rahulolust koalitsiooniga , eks ole , siis paraku , kui me mõtleme võimalike muude kombinatsioonide peale selles Riigikogus , siis noh , vaevalt et teised kombinatsioonid väga palju rohkem rahulolu pakuksid , sest et eks näiteks Keskerakonnal või ka EKRE jaoks oleks õige poliitika see , mis lähtub nii-öelda nende doktriinist , mitte seda , et ta peaks nagu poliitikat põhimõtteliselt teistmoodi tegema . Ainus erakond , mis nagu põhimõtteliselt esitas sellise demokraatia paketi ja et muuta noh , nii poliitilist tegevusviisi üldiselt oli Vabaerakond , aga see teema noh , oli valijale siiski nii ebaoluline , et nad piisavalt toetust ei saanud . ja see asi ühekülgseks jääks , siis jah , ma tahaks rõhutada seda , et ma olen isiklikult äärmiselt pettunud kõikides parteides erinevatel põhjustel , aga toome siia sisse praeguse opositsiooni , siis seesama EKRE näide , kuidas need kolm opositsioonierakonda nüüd koos töötavad , näitab seda , et ei ole mingisuguseid põhimõtteid ühegi partei jaoks , sest et ma toon siin ühe näite , see on see Jaak Madisoni selle noore pehmelt öeldes skandaalse Riigikogu saadiku valimine Euroopa Liidu asjade komisjoni aseesimeheks , mis on sundinud kulmu kergitama muuhulgas ka meie toetajad ja liitlased läänes teatud tasandil , eks . See sai võimalikuks ainult läbi selle , et Keskerakond ta sinna põhimõtteliselt valis oma suure hulga häältega , eks EKRE-l ei ole ju hääli , millega üldse kusagile saada , ning ka Vabaerakond toetas sedasama Madisoni vorst vorsti põhimõttele , et tema esindaja saaks siis , kui ma õieti aru saan , korruptsioonikomisjoni juhiks , eks . Kõik põhimõtteliselt taandub sellele , et meil ei olegi erakonda , kelle käed oleksid puhtad ja kelle mõistus oleks piisavalt puhas , et näha sedasama visiooni või omada sedasama visiooni . ja noh , selline käitumine ja sellisest omakasust lähtumine on tegelikult toonud meid ka selleni , millele sa tänases Postimehes , Ahto , minu meelest väga õigesti osutad , see on küsimus suhtumisest immigratsiooni ja migrantidesse . Tõepoolest juba eelmist saadet tahtsin ma tegelikult alustada noh , niisuguse teatava appikarjega , et kuulge inimesed , kas te üldse teate , mis toimub Vahemerel , need inimesed uppuvad seal mitte sadade tuhandete ega ka kümnete tuhandete , vaid juba noh , ma ei tea , mis kaupa ja kui see meie reaktsioon on see , et me peame tegelema ennekõike nende smugeldajatega , kes neid inimesi nendesse kipakatesse laevadesse kokku koguvad ja noh , siis kusagil keset Vahemerd üksi jätavad , et me peame tegelema nende inimestega , kes neid laevu sinna organiseerivad , siis vabandage väga , on see pehmelt öeldes küüniline , sellepärast et nendel vahendajatel ja smugeldajatel ei oleks mitte midagi kusagilt kokku koguda , kui need inimesed , kes selle õlekõrre järele haaravad , et nende olukord on tõepoolest noh , väga keeruline , ei ole nii , et noh , miks te seal kodus korda majja ei löö , jällegi tuleb mulle tõesti meelde see kunagine Eesti NSV-s liikunud noh , peaaegu et anekdootlik lugu , kui lõpuks pääsesid kodueestlased ka liikuma oma sugulaste juurde
sealpool raudsed eesriied ja rääkisid nendest koledustest, mida tõi endaga kaasa Stalini aeg, siis oli neid, kes ütlesid, aga miks te ei kutsunud politseid? Et see on hämmastav, kui kiiresti on nagu avalikus mälust kadunud see. Me küll armastame meenutada neid väga, väga jubedaid aegu teatud kuupäevadel ja siis me oleme kõik väga, väga õnnetud ja mornid ja mõtleme veel täiendavalt, noh, kellele peaks esitama arveid kogu selle õuduse eest, mis tookord aset leidis. Aga samal ajal järgmisel päeval võime me täiesti rahulikult ja küüniliselt teatada, et no kuulge teate, kõigepealt tuleb nende smugeldajatega siin asi korda ajada, siis hakkame vaatama, mis edasi saab. Ma tahan ühe täienduse teha siin, et ka see argument, see mu enda argument, eks, et meil endale näidati üles sellist vastuvõtlikust ja arusaamist ja nii edasi, eks? Aga seegi argument on teatud mõttes selline ikkagi nagu põhitasandil vorsti vastu, et meid aidati, nüüd meie aitame, aga ma tahaksin tuua veel ühe tasandi siia juurde ja see on, millest mina aru ei saa ja mis on kõige ohtlikum, ma ütleksin euroopalikus mõttes meie jaoks, on öelda, et kuna me neid kõiki nagu nii aidata ei saa, olgu need siis 10 000 liibüas või 100 000 liibüas ja siis veel miljonid kusagil Sahara aluses Aafrikas, eks? Me ei võta ühtegi, sest et sellest poleks ju mingit kasu. See on kõige ohtlikum koht üldse. Sest et kui me võtaksime 50 või 100, eks ma ei ütle, et me peaksime tuhandeid võtma, siis me aitaksime vähemalt 50 või 100 inimest ja öelda, et me neid ei võta, sest et see nagu nii ei aitaks teisi, on kõige küünilisem argument üldse minu arvates. Nüüd ma ainult kommenteerin ja luban jääda isiku suhtes anonüümseks, aga see, et kuule, kui jutt oli kunagi 2000. Aastate alguses Eestis HIV probleemist ja noh, selle, nende võimalike lahenduste otsimisest riiklikul tasandil, et võib-olla tuleks luua mingisugune noh, eestkõnelejate grupp. Ma tean, et selle etteotsa isegi sooviti saada tollast presidenti Arnold Rüütlit, millest ta, ma pean tunnistama kahjuks tookord loobus, et siis oli üks nõupidamine, kus üks väga prominentne Reformierakonna liige sosistas mulle laua ääres, et no, mida te siin nüüd arutate, Andra, ei ole võimalik seda ilma soojaks kütta ja see ilm ei olnud tema arvates tolle ajal mitte Euroopa ega maailm, vaid jutt käis meie kaasmaalastest HIV positiivsetest. Tead, ainus, kuhu mina olen nõus üleüldse veel raha lubama panna, on noh, niisugune ennetustöö, aga no need võimalikud HIV positiivsed kõnelemata AIDS-i haigetest nalja teed või? Ja ma võin öelda, et see ei olnud Siim Kallas, aga ta oli väga prominentne Reformierakonna poliitik. Oli aasta 2002, nii et kui me täna ütleme, no kuulge, ka me ei saa jah, tõepoolest sealt tuhandeid inimesi vastu võtta, siis kahjuks ma pean tunnistama täielik déjà vu vähemasti ühe poliitilise partei seisukohtadest lähtudes. Aga see ei tee muidugi, kui seda olukorda mitte kaugeltki mitte rõõmsamaks. No jah, eks selliste erinevate suurte rahvusvaheliste indeksite suhtes võib olla skeptiline, aga midagi nad siiski näitavad ja Eesti elanikkonna selline ebatolerantsus on ju erinevate uuringufirmade poolt tõestatud fakt, et selliseid reaktsioone, noh, ma olen ka neid kas või raadiosaadetes kuulnud, kui on juttu kas või siis narkomaanide abistamisest, et mina maksumaksjan oma raha sellise asja peale ei anna, eks ole, et noh, on selline nagu hetke kasu hindamine mõtlemata selle peale, et kui sellel probleemil lasta eskaleeruda, et siis mingil hetkel võib juba olla asi palju, palju hullem. Aga jah, paraku ühiskonna suhtumine selline on ja kui ütleme sellisele avalikule arvamusele tuleb toeks veel ka poliitiline eliit või poliitilised sõnumid ühelt või teiselt erakonnalt, siis see ainult tugevdab sellist suhtumist. See AIDS-i teema muidugi lihtsalt, et oleks, ma arvan, nagu terve pilt antud, see on väga tihedalt ja väga lähedselt uimasti teemaga, on üks uimasti nimega fentanyl, mis hakkas Eestisse Venemaalt suures koguses tulema samal ajal, kui meil see Ida-Virumaa AIDS-i epideemia puhkes, need on seotud asjad, noored, nõelad, süstlad, eks.
ja mitte ainult siin see järeltöö ja ennetamine ei ole probleem, vaid ka selle fentanüüliga tegelemine, aga no, see on täiesti omaette teema, aga selle teema saavutuste hulk on sama väike, eks, kui ta on siin AIDS ennetamises. Absoluutselt kõnelemata sellest, et juba aastaid ei ole see enam ei süstivate narkomaanidega ega noh, mingisugune põhjakihi probleem, vaid on teada küllalt juhuseid, kus heast perekonnast pojad ja tütred avastavad korraga, et on oma poissõbralt või tüdrukult saanud nakkuse, millest võib-olla ka tema ei olnud üldse teadlik. Tähendab, see on väljunud, seda on väga paljud asjatundjad öelnud, et ärge mõelgem sellele, et need on ainult noh, need vähemusgruppid, kelle hulgas see täna levib. See levib tegelikult täna igal pool. Aga ma tahan veel kord lisada siia selle mündi teise poole, ehk siis ka uimastid, sama fentanüül ei ole põhjakihtide teema enam ammu. Eestis on 20 000 vähemalt fentanüüli tarvitajat, need andmed on politseist. Ma ise tunnen päris mitut, need on täiesti normaalsed inimesed, kes teevad tööd ja kõike muud, aga kelle elu on ilmselt väga lühikesest ja sest et nende see uimasti tarvitus on väga suur, väga kallis ja see hävitab neid, aga need inimesed ei ela kusagil müüri taga ega põhjakihtides. See on jällegi midagi, mille suhtes meie riigil täna puudub igasugune plaan. Just, aga arvestades, et mul on teie näol tegemist inimestega, kes on nende asjade üle nii palju juurelnud, arutanud. Te olete näinud ja jälginud arenguid teistes riikides ja noh, lõppkokkuvõttes vähemasti meil Juhaniga on olemas ka teatud ports juba niisugust elutarkust. Sina oled veel noor mees. Rõõmustagem selle üle. Aga ikkagi sul on selles mõttes, et sul on võimalus veel palju aastaid loodetavasti kõige selle nimel seista ja töötada, mille eest sa täna seni oled seisnud ja töötanud. Et, aga kui arutaks täna erinevalt võib-olla paljudest teistest kanalitest ja ka ajakirjandusest selle üle, aga kuidas siis sellest olukorrast välja tulla? Ma ei arva, et me peaksime täna delegeerima need võimalikud sammud ühele või teisele erakonnale, aga no, ütleme, lähtudes Euroopa kogemusest, maailma kogemusest, lõppkokkuvõttes ikkagi kipub see ajalugu natukene korduma ja noh, küünilisemad ütlevad, et ta kordub alati farsina. Meie kõige rohkem minu meelest Eestis kardame olla naeruväärsed, kuigi oleme sattunud sellesse olukorda juba mitte ainult üks kord rahvusvahelisel areenil, aga see selleks, et missugused oleksid need võimalikus senaariumid, kuidas sellest punnseisust välja tulla, kus meil on koalitsioon, kes tegelikult peaks olema kaks parempoolset ja üks vasakpoolne, aga tegelikult tundub, et nad just kui ajavad mingisugust baasil väga ühtset asja, mis samal ajal ei ole nagu avalik asi ega avalik huvi. See on nüüd selline väga, väga raske maailma parandamise ülesanne, et eks me oleme siin ka seda mõned korrad proovinud ettepanekuid pakkuda, aga siin Ahtoga ühiselt hartat koostades ja oli siin elamisväärse riigi algatus ja et need ettepanekuid on ju tehtud, aga tõepoolest, eks sa eeldab sellise poliitilise korralduse muutmist, et noh, üks selline noh, me oleme siin väga uhked oma e-riigi üle ja võtame endale e-resident, et selline võrgustumise idee on ju peaks olema kõigile kättesaadav ja sellise noh, rahvusliku arengu võrgustiku ideed pakuti juba 10 aastat tagasi välja, et kuidas selline tuleviku kavandamine ja strateegiate tegemine ette näha. Siin on mõnel erakonnal olnud isegi valimistel programmis sees, et Riigikogus peaks olema strateegia või arengukomisjon, mis tegeleb sellega siis süstemaatiliselt ja loomulikult mitte ise jälle mõeldes, vaid omades sidemeid kogu selle võrgustikuga, kus Eesti ühiskonnas teadmine asub, eks ole, eelkõige ülikoolid, erinevad mõttekojad ja nii edasi. Et ega selline ühiskonna no, horisontaalne organiseerumine saabki olla ainult lahendus, et kasutataks kogu ühiskondliku tarkust, et fikseeritaks mingisugused strateegiad ja nendes siis ka kinni peetakse, sest noh, ma mäletan väga hästi, kui
Riigikogu omal ajal kiitis heaks Säästev Eesti 21 strateegia ja siis tulid valimised ja järgmise valitsuse liikmed kehitsed õlgu, ütlesid, ega siis kõike, mida Riigikogu heaks kiidab, ei pea siis ellu viima. Et meil on omad plaanid ja oma koalitsioonileppe, mis on ikkagi ülim ja mingisugune rahvuslik arengustrateegia, mida on 60 teadlast üle Eesti kokku pannud, et see on tühi asi. Ma ei hakka Juhani mõtet kordama, ma lihtsalt lisaksin enda veidi teise tasandi analüüsi siia juurde ja see on ääretult pessimistlik. Ma arvan, mida me näeme siin muu hulgas on see, kuidas Eesti parteisüsteem on kohanenud meie oludega siin selliselt, et enda kestvus võimalikult pikaks sirutada või teha. See on loomulik protsess, aga see on ka selline progressi eitav, progressi õnestav protsess. See on selline ühiskonna kotti õmblemine või riigi kotti õmblemine parteide poolt. Seda on teinud Reformierakond siin 15 aastat. Sotsiaaldemokraatidest on nüüd saanud selline sülekoera sarana institutsioon või partei. IRL hoiab enda jupist või teki jupist kinni 10-küünega, aga tundub, et nendes küntest jääb väheseks. Siis on kaks uut parteid, millest Vabaerakonna suhtes mul on natukene vähem optimismi kui Juhanil. Võib-olla ka EKRE on lihtsalt selline, no ma ei tea, selline mingisuguse kaasiplahvatus minevikust. Ja ma ei näe üldse, et sellises situatsioonis oleks mingid dünaamikat, kus võiksid pääseda esile teadlaste või ekspertide või pika perspektiivi peale mõtlejate vaated. Ma olen väga pessimistlik. Vähemalt järgmise 4 aasta jooksul kindlasti. Aga ütleme, kui me jätame selle võimalikuse ja tõenäosuse kõrvale, kui me mõtleme, et me oleme ideaalmaastikul, lõpude lõpuks ka ideaalmaastikul võib igasuguseid asju juhtuda ja võib tekida selliseid punnseise. Et kui me räägime kusagil on mingi Liberland moodustunud seal kusagil Kosovo ja selle vahel, kus see on ise hakanud seltskond, kes on eraldanud väikese territooriumi endale, ma täna sellest lugesin ja millegi pärast mu pilk jäi sellele artiklike selle peatuma silmas pidades tänast meie arutlusteemat, et ütleme nii, et meil oleks võimalik siin Eestis lähtudes teadmistest, analüüsidest ja kõigest sellest positiivsest midagi põhimõtteliselt muuta. Et millest siis tuleks arustada? Jätame erakonnad kõrvale. Ma tean, et sa ütled, et see ei ole võimalik. Ma tean seda, aga ikkagi. Ma võin seda pilti natuke veel tumedamaks joonistada. Ajalooliselt on sellistes stagneeruvates veidi kinni jooksnud ühiskondades, kus hakkab vaikselt maad võtma korruptsioon ja rahva, nagu ütleme, vastasseis tõuse peaks hakkab midagi podisema, on ainsed institutsioonid, kes mõtlevad pikale perspektiivile ja on suutelised ka midagi selles suhtes ette võtma julgeoleku institutsioonideks. Struktuurid, nagu meil, no ma ei hakka neid nimetama, aga võime kõik ette kujutada, kõik, kes käivad mundris või kes on teatud mõttes, sise või mis iganes julgeolekule keskenduvad. Ja siis ma nüüd lõika vahel, aga miks siis Venemaa nii kehvasti läheb? Seal on ju kõik juba ammu õigetes kättes. Venemaa on teine küsimus, aga millele ma viitan või vihjan on ka see, et Venemaa kõrval selliste plaanide prioriteetsus on väga lihtsalt põhjendatav ja väga enesest mõistetavana võib tunduda, et meie kõige suurem oht on Venema. Seda on ka jadanud meil siin valimiskampaania suurendada, mis on muidugi teatumates õige see jutte, aga ta läheb, tema kogu mõte on hävitada muu problemaatika, et selle üle ei peaks vaidlema, selle peale peaks aega kulutama. Valimiskampaania oli meil ju selline. Ja sellistes situatsioonides, ütleme nii, et ma mõtlen Türgile ja Lõuna-Ameerikale, aga ma võib-olla ei jätka praegu. Läheb väga pessimistlikuks. Minu arvates Eesti poliitika häda sõnastas juba kaua aega tagasi, ilmselt siis, kui Respublikat tehti Rein Taagepera, et Eesti poliitikas on kõige tähtsam on võit ja lepitakse ka kaotusega. Kõige hullem sõna, mis on kompromiss, ehk kokkuleppe. See nagu ei tule üldse kõne alla. Ja tegelikult selle ma ei teagi, mis retsept see oleks, mis nii-öelda sellise poliitilise koostöövõime suudaks ühiskonnas luua. Aga selge on see, et Eesti poliitika on muutunud professionaalseks ja meil on olemas professionaalsed poliitikud ja neid on meil kindlasti vaja. Aga me ei saa nende professionaalsete poliitikute peale panna visionääride rolli. Ja võt need see professionaalne poliitika, mis nii-öelda peaks asju ära tegema, peaks saama sisendi kuskilt, et kuidas neid asju ära teha. Rein Raud kunagi väga hästi ütles, et võim on selleks, et asju ära teha. Poliitika ütleb, mida on vaja teha,
aga kultuuri on veel vaja selleks, et seletada ära, miks meil on neid asju vaja teha. Ja võt praegu meil see, miks meil on neid asju vaja teha, see on puudu. Et selline laiem kultuuriline arusaam, ühiskondlik kokkuleppe, just. Et mida me siis taotleme ja mida me ootame. Aga noh, kui Taavi Rõivas alustas oma poliitilist karjääri ütlemisega, et meil pole mingit suurt narratiivi vaja, eks ole, meil on tarvis maksud kokku koguda ja neile laiali jagada, kellel siis on vaja, keda on vaja aidata. Et see nägemus on jah, selline noh, ainult poliitikas elanud inimese nägemus, et see on tema roll, aga tal oleks tarvis seda mingit ülemist korrust, kes nagu annab talle selle sisendi, et miks neid asju on vaja teha. Mul võibolla ikkagi on üks positiivne mõte, Juhanik kuulates, ja see on see mõte algab negatiivselt, et poliitikute klassi me ei muuda. Ma arvan, et mingit poliitikud mentaliteedi reformi meil pole mõtet oodata. Kultuur on ka selline, nagu ta on, võtab siin põlvkonna aega, et muutuda, aga mingit impuls oleks vaja. Ma kujutan ette, et selline impuls oleks isegi realistikult võimalik, kui meil oleks päris liberaalne partei, selline Euroopa mõttes liberaalne partei, kes leiaks kuidagi võimaliku olevat teha kampaaniat ja võtta hääli väljas pool nende eestlaste seas, kes on juba elanud, noh, kes elavad meil nii-öelda eksiilis. Ma saan aru, et need inimesed on kusagil 100 000 võib-olla isegi rohkem. Ja see on ressurss, mis mind aegalt intrigeerib ja mul on tunne, et kui üldse kusagil saada sellist edasi liikumise impulssi meil, see võiks tulla sealt. Ja see partei ei saaks võimule, aga kui tal oleks selline mandaat mõelda progressiivsemalt, on nii vana ja kole sõna, aga euroopalikumalt, siis vähemalt oleks meil süsteemis impuls teistmoodi, tõstatudaks teemased teistmoodi. No ma siiski usun, et seda impulssi tekib siin ka koha peal, sest et noh, kui vaadata, et Eesti ühiskond siiski on muutunud kogu aeg küpsemaks ja organiseerumaks. Erinevad huvigrupid väljendavad oma seisukohti ja arvamusi jõulisemalt ükskõik, kas siis tulles väljakule demonstreerima või noh, siis sellise lobi gruppide tegevuse kaudu, nii et ma arvan, et kodaniku ühiskonna areng on siiski üks võti ja sellele tuleb rohkem panustada. Aga kuna mina olen siin noorema põlgune esindaja, mida ma tegelikult ei ole, eks? No, siin natuke ikka. Varem heideti mulle nalja, siis minu vaatepunktist on natukene häiriv või ohu nagu märk see, et see kodaniku ühiskond ja aktiivsus, mis tõesti tõuseb, millega ma olen nõus, kisub sinna konservatiivsesse suunda. Ka need kaks suurt parteid on tegelikult ja konservatiivsed parteid, isegi kui üks nendest võttis sotside hääli, aga ka oma vanuselt ja struktuurilt ja põhieesmärkidelt, nad näitavad sellise konservatiivse meelelaadi tõusu ja jällegi mul ei ole usku, et see meelelaad Eestit kuidagi pikalt edasi viiks, aga no ma võibolla eksin siin. Ja mina jätkuvalt usun sellesse, et ennem kui jõuda noh, lõplikult mingisuguste malakateni ja käsikähmlusteni, Tallinnas, Tartus ja kus iganes mujal Eestis, me siiski peaksime proovima kokku leppida. Mul on see kokemus olemas. Me üritasime seda kunagi 2002, 2003, 2004, mitte oma enese tarkusest, vaid lähtudes tookord sotsioloogide osutatud probleemist, et Eestis on tekkimas kaks Eestit. Ma mäletan, et esialgu teatud osa poliitikuid tegid sellise näo, et niisugust artiklit või niisugust kirja, selline tegelikult pöördumine, ei ole üldse ilmunudki. Ja tookord oli mul võimalus kutsuda Toompeal Valges saalis kokku laua ümber ühelt poolt siis poliitikud, teiselt poolt sotsioloogid ja tookord sai esimest korda selgelt väljendatud, et nii me päris ikka edasi minna ei saa, me peame õppima kokku leppima. Oli üks väga prominentne sotsioloog ja ka täna väga prominentne poliitik. Jälle ma jätan nime nimetamata, mitte sellepärast, et ta arvamus oleks olnud vale, aga ütleme siis nii, et võib-olla sellel ajal ja hetkel oleks see ühiskondliku leppe liikumine väga vajanud tema jõulist toetust, ta ütles Andra, see kõik on liiga vara. Olukord peab muutuma veel palju hullemaks.
Ka tookord ütlesin, et see on üsna küüniline, sest noh, kui on olemas ühiskonnateadlased, kes näevad, et need tendentsid, mis võtavad maad loomulikult, see oli ju veel majandusliku õitsengu aeg, eks ole, me tegime piltlikult öeldes 5 aastat, kuid mitte 4 aastaga, vaid lausa 2,5 teisega, aga noh, ühiskonnateadlased juba nägid seda tendentsi, Ja oleks pidanud jätkuma rohkem neid, kes ütlevad, et võt, kas nii või mitte kuidagi teisiti. Aga noh, tookord jäi ka president Arnold Rüütli hääl nõrgaks ja ponistused jooksid liiva. Aga mulle ikkagi tundub, et noh, see oleks väärt, et proovida ennem kordan veel ükskord lõpliku käsitsi kokkuminekut. Võib-olla ka Riigikogus või kus iganes, mulle üha rohkem tundub, et noh, see olukord pingestub, püüaksime kokku leppida. No ühiskondliku leppe sihtasutusest on nüüdseks saanud koostöökogu, mis samuti noh, vähemalt üle paari aasta publitseerib Eesti inimarengu aruande, kus on küllaltki põhjalik sügav sissevaade Eesti ühiskonda ja kus on ka mitmed ettepanekud, mida paremini teha. See kuulatakse ka Riigikogus ära ja minnakse laiali midagi muutmata. Eelmisel aastal valmistas koostöökogu ette riigireformi kava, no, millest valimiseelsel ajal väga paljud rääkisid, aga mis sellest nüüd siis välja tuleb, no eks siis Arto Aas meile nüüd näitab, aga eriti suurt lootust muidugi ei ole, kui arvestada, et Eesti arengukava peaks olema suunatud sellele, et kõik regioonid saaksid areneda, aga kui me mõtleme kütuseaktsiisi peale, siis saab tasuta ainult Tallinnas trammiga sõita, et mujal tuleb ikka kütust osta. Ja 44% Eesti elanikkonnast elab juba Harjumaal ja Tallinnas. Ja jällegi ma jään väga pessimistlikuks, olles just see nädal lugenud uudisjuppi kusagilt veelmise lõpus, siis kuidas Alatskivis Tartu lähedal pannakse kinni gümnaasium, kuna riik toetab seda õpilase põhiselt, õpilase jääb üha vähemaks. Riik reageerib, sest ma saan aru, et tsiteerite haridusministeeriumi kirja sellele gümnaasiumile või vallale, et selline on olukord, kui te enam seda püsti pidada ei suuda gümnaasiumis, siis me pakume teile alternatiiviks Tartus olevad õppeasutused, seal on ka riigigümnaasium, saate sõiduraha, saate lõunad, maksame kinni kooli lõunad ning inimestele, kes siis 39 kilometri kauguses asuvas Tartus peavad ööd veetma, ilmselt suuremas õpilastest, eks anname 50 eurot kuus majutusraha. Siin ei ole isegi plaani alget ega idu, eks. Ja noh, kui see on meil regionaalpoliitika tänases päevas reaalses kehastuses, siis ma ei näe üldse, mis meil oodata on. Siin kõrval on Soome, kes tahab 30 000 töölist või ütleme uut inimest aastaseks. Milline mõte on üldse elada kusagil Eesti ääremaal või isegi Tallinnas, kui aus olla? Ainukene mõttekas äriprojekt oleks õppida ära soome keel ja kohe ära kolida. Aga et see impuls, millest Juhan räägib, on tegelikult olemas Eestis see paremaks, ütleme noh, selline rohujuure tasandi soov, et elu läheks siin paremaks ja midagi juhtuks. Ma olen, see on nagu näha selles, kuidas õiguskantslereid on läbi ajastud, et üritatud tõsta sellesse rolli ja nendel on väga suur poliitiline potentsiaal, kui nad ära tulevad. Eks nad kuidagi kajastavad seda rahvaõiglustunnet. Ja üks instants, mis tegelikult jõuab kusagil, aga millest ka välja ei tehta samamoodi, on riigikontroll, kelle kokkuvõtted meie riigi noh, ütleme, arvepidamisest ja üldse sellest noh, ka mõtlemisest, eks, on minu arvates väga, väga head ja ka üsna mõjukad, aga jällegi ei ole väljundit neil. Head sõbrad, ma tahan öelda teile suur aitäh selle väga põneva hooaja eest ja see, et te olite nõus kõiki neid ilminguid ja protsesse kommenteerima, analüüsima. Ja vaatajatele tahan öelda seda, et juba vanad roomlased ütlesid, et inimene elab lootusest nagu elab rohutirts kastepiisast. Lootus sureb alati viimasena. Ja üks positiivne aspekt on kindlasti olemas, mida mina olen selle hooajal ja ka eelmisel hooajal kogenud. Meil on tegelikult Eestis palju tarku inimesi. Nüüd peame välja mõtlema selle süsteemi, kuidas see tarkus jõuaks ka nendele tasanditele, kus seda täna ilmselt napib. Ma soovin teile ilusat suve ja loodetavasti kohtume taaskord sügisel. Kõike head teile!